Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagi warga Lumajang dan khususnya di kota Lumajang, angin bergerak sangat kencang. Bisa dilihat dari tumbuhan yang berada di sekitaran Geladak Abang Kali Asem. Ini adalah kondisi terkini di mana angin begitu kencang. Dan diharapkan untuk warga Lumajang khususnya yang berada di sekitaran kota untuk berhati-hati, terutama yang mempunyai pohon-pohon tinggi ya, takut ada yang tumbang karena memang kondisi cuaca untuk hari ini di Lumajang berawan, berangin, dan kecepatannya lumayan tinggi. Oke, itu aja dari seputaran Geladak Abang Kali Asem, Lumajang. Nyonya Tiwul melaporkan. Bye.